Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini saya akan membacakan puisi Palestina karya Baiquni Muhammad Hariri, salah satu penyair Kabupaten Cirebon atau tempatnya Babakan Ciwaring Cirebon. Palestina. Sajak indah untukmu, kalaupun bisa hanya melahirkan baris peri bergemuruh. Kata-katamu tak bisa kuburu, ia lari secepat peluru. Begitupun dengan sairmu, serasa lemparan batu yang mengenai kening, memecahkan kepalaku. Palestina, tak bisa kunyahkan tidurmu dengan satu cerita. Kalaupun bisa, mungkin dongeng tentang darah yang masih menempel di reruntuhan tembok rumah, atau tentang ledak tangis seorang bocah yang kehilangan kaki dan tangannya ketika sedang menyanyikan lagu duka. Palestina, tak bisa kukalungkan lehermu medali. Kalaupun bisa, kugantikan dengan kain kafanmu sendiri atau dengan sorban yang dipenuhi bercak rintik, membaluti sekujur tubuh-tubuh yang mati menggeletak di tengah jalanmu. Tertembus mimpi Palestina, tak bisa kukenali dirimu seluruhnya. Kalaupun bisa, yang ku tahu seluruh wajah yang ditandu kerumunan pemuda dan orang tua, atau seorang balita yang bersimbah luka, atau seorang perempuan. Kau seorang perempuan yang serasa tak sengaja menangisi anaknya di antara tumpukan jenazah. Palestina, tak bisa ku buatkan rumah dari jengkal tanah bebatuanmu. Kalaupun bisa, kerikilnya sudah ku habiskan melawan serdadu, atau ku simpan siang dan malam satu persatu untuk dilontarkan dan disebarkan sepanjang waktu, mengusir penembak dan para pembunuh itu. Palestina, tak bisa kurakitkan pelontar sebagai senjata. Kalaupun bisa, mungkin hanya sebatas lirik-lirik doa yang setiap hari kuhempaskan membabi buta, meloncat dan melampaui khatulistiwa, hingga menggerimisi tempatmu yang entah berantah. Palestina, tak bisa kuberangkatkan para suhada dari sini. Kalaupun bisa, mungkin hanya sebatas teriakan peduli, atau aku ikut-ikutan berdemonstrasi di tanah kami sendiri, atau menentang kardus keliling kesana kemari mengais receh dan lembaran dari orang-orang yang menepi demi memperkenalkan solidaritas negeri ini, agar tidak dikatakan buta dan tuli. Palestina, tak
bisa kukirimkan juga sepasukan suhada dari perang ke perang. Kalaupun bisa, mungkin hanya nisan-nisan batu yang telah tertulis nama pahlawan. Dengan doa-doa pengganti dan penerusmu, atau kusertakan juga sisa-sisa batinku yang mungkin bisa kau jadikan pelipur ampuh untuk mengenang yang gugur menjelang subuh. Palestina, aku sayang padamu. Terima kasih.